אה? מיטוואך צו תשפ"א, ברוכים הבאים בשם השם אינגערשע צדק גרויס כבוד מקבל פנים זיין די גאנצע חשוב'ע עולם, אזוי ווי מ'האלט ממש ביי די הייליגע יום טוב פסח און מ'זוכט חיזוק אין די עבודה פון די הייליגע יום טוב פסח האבן מיר די זכי' צו האבן מיט אונז איינער פון די גדולי ראשי ישיבות הרב הגאון רבי יענקל הורוויץ שליט"א ראש ישיבת בית מאיר, און אויך אין די געלעגנהייט ווילן מיר וואונטשען א מזל טוב, מ'געהט געמאכט א שידוך נעכטען ביינאכט א אייניקל. איך האב שוין אסאך אידיש נחת פון אלע קינדער, אלע אייניקלעך, אלע תלמידים און שמחות ביי אלע אידן. די היינטיגע שיעור איז נדבת ידידינו ר' שאול וואלף לעילוי נשמת אביו די יארצייט איז היינט ביינאכט ר' חיים ב ר ברוך מנחם מענדל. יעצט האב איך די כבוד זיך אויפצורופן ראש ישיבה פאר די היינטיגע דרשה. קודם כל. כ'וואלט סתם מעורר זיין, דאס יאר קומט אויס ערב פסח בשבת, ערב שבת קודש, געווענטליך על פי רוב מענטשן היינטיגע צייטן האבן אדער פילינגס אדער פאלשע ציין, פארשידענס וואס מען זאגט אן אז 24 שעה פריער פארן זמן זאל מען נישט עסן קיין שום הייסע חמץ, הייסע לאקשן קוגל, הייסע פיצא, נישט צו עסן קיין שום הייסע חמץ, פארוואס? כדי אז ווען ס'וועט קומען דער זמן זאל זיין 24 שעה וואס ס'זאל שוין זיין א נותן טעם לפגם, און דאן קען מען נעמען הייס וואסער זיך אויסשווענקען אז ס'זאל זיין אביסל ווי מ'זאגט אויסגעגליעט. עס קומט אויס אזוי פרייטאג נאכמיטאג איז בכלל א גאנצער עסק און א שאלה וואס טוט מען? ווי ס'שטייט אין די חז"ל אז מ'איז שורף דעם חמץ אזוי ווי יעדעס יאר בזמן שריפת חמץ, כאטש א טאג פריער, ס'איז י"ג נישט י"ד, און נאכדעם איז מען משייר, מ'לאזט איבער. לאזט איבער, און מה שמשייר, וואס לאזטו איבער? שטייט מ'איז משייר אויף צוויי סעודות, מ'איז משייר אויף די סעודה פרייטאג צונאכטס און אויף אינדערפרי. וואס איז אז עמיצער וויל עסן חמץ פרייטאג נאכמיטאג? אין דעם איז דא א מחלוקת אין די אחרונים. ס'געווען די מאמר מרדכי, ס'איז געווען אנדערע, ס'איז דא פארשידענע וואס זענען מתיר וואס מעיקר הדין האלטן זיי ס'איז מותר. בעצם דער זמן איז דאך ערשט שבת אינדערפרי, איז מצד עיקר הדין איז מותר. די ישועות יעקב ווי באקאנט האט געשריבן א בריוו צום בעלזער רב ער זאל אויסרופן אלע בתי מדרשים אז מ'זאל וויסן אז נאך שריפת חמץ עסט מען נישט קיין שום חמץ, נאך זמן אכילת חמץ בעצם עסט מען נישט מער נישט קיין חמץ, אנדערע זאגן די לשון נאך ביי עס קומט צו גיין בזמן הביעור, שריפה. נאכן ביעור עסט מען נישט קיין חמץ, די איינציגע זאך וואס מען טוט מ'איז משייר און מען לאזט איבער אויף ביינאכט און אויף אינדערפרי כדי עס זאל זיין אויף סעודת שבת, אבער סתם אזוי נישט, און מקור חיים, חוות יאיר, זאגט אויך אזוי אז מען זאל נישט אביסל איבערלאזן, אנדערע האלטן מצד עיקר הדין. מצד עיקר הדין מעג מען. מען קען, מען מעג. איז אין הכי נמי, אפילו זאל מען זאגן דא מען קען, אז מען זאל קענען עסן חמץ, אבער אויב גייסטו אריין אין א סטאר צו עסן, מען זאל זאגן זיי האבן, קיינער וויל נישט האבן אין שטוב שוין קיין חמץ, און גיין אנדערע פיצא סטארס וואס זענען אפן, און ער וועט גיין דארטן אהין און ער וועט עסן הייסע חמץ, קומט דאך אויס ער האט געגעסן הייסע חמץ 24 שעה פארן איסור זמן, פארן סוף זמן, דארטן האט ער שוין נאך א פראבלעם, האט ער א פראבלעם צו זען אז אפילו ווען מען עסט חמץ, קיין הייסע חמץ זאל עס נישט זיין. איין שאלה. א צווייטע זאך איז, וואס איז מיט די חמץ אויב דו גייסט קויפן חמץ, דו גייסט אריין אין א געשעפט וואס וועט פארקויפן חמץ, דער חמץ וואס דו פארקויפסט יעצט, דאס גייט שוין נישט אריין אין דיין מכירה, טאמער בלייבט עפעס א טראפעלע און עפעס איז געבליבן, דיין מכירה איז שוין פארטיג געווארן פריער, און דו האסט געקויפט יעצט חמץ נאך דיין נאך דיין מכירה, איז טאמער עפעס חמץ וואס האט וואס דו האסט דא וואס דו קריגסט יעצט אריין, דער קנין חמץ דאס איז שוין א זאך וואס דארפסט מאכן זיכער 1000% אז ס'בלייבט גארנישט, ווייל דאס האט שוין נישט צו טון מיט דיין מכירה. לעצם הענין, יא, איז געווען ווי מנהגים, אנדערע וואס האבן געהאט מנהגים, דארף מען וויסן ווי דער מנהג איז געווען, צו מען האט געגעסן און ווי מען האט זיך געפירט. רבי יענקעלע פשעווארסקער פלעגט איבערזאגן אז ס'איז געווען ביי א רב וואס האט געהאט אנגעזאגט אז מען זאל נישט עסן, און ס'איז געווען איינער וואס האט יא געגעסן, רחמנא לצלן, די גאנצע שטוב האט אים אפגעברענט יענע שבת. מען דארף וויסן ווי דער מנהג איז, ווי בכל נהרא ונהרא, ס'איז נישט עפעס, ס'איז נישט קיין הפקרות וואס צו טון און ווי די מנהגים זענען דא דערין. לאמיר צוגיין דא צום ענין שוין פון פון פסח. אונז האבן מיר א מצוה, די מצוה וואס די קינדער קומען צו גיין פון חדר, די מצוות מעיקר הדין, מצוות סיפור יציאת מצרים, והגדת לבנך ביום ההוא, מצוות סיפור יציאת מצרים. זכירת יציאת מצרים האבן מיר יעדן טאג, צוויי מאל א טאג, אינדערפרי און ביינאכט האבן מיר א מצוה פון זכירת יציאת מצרים. מיט וואס איז דא אנדערש געווארן די מצוה פון זכירת יציאת מצרים וואס איז דא יעצט ביינאכט פון דעם ליל פסח, פון די מצוה זכירת יציאת מצרים וואס דו האסט יעדן טאג? דו האסט דאך יעדן טאג א חיוב פון זכירת יציאת מצרים, מיט וואס איז דאס געווארן מיט וואס זאל עס זיין אנדערש? כמה וכמה וואס רעדן דא דערפון, באקאנט זייער באקאנט איז וואס מען זאגט איבער פון רבי חיים בריסקער, אז ער זאגט אז אין דריי זאכן זאגט מען איז עס אנדערש, דריי באזונדערע ענינים, דהיינו, ערשטנס, סיפור יציאת מצרים פון ביינאכט איז דווקא בדרך שאלות ותשובה, שואל ומשיב וואס ער פרעגט און ענטפערט דאס איז איינס וואס איז אנדערש די חילוק, צווייטנס וואס מען האט אז ס'איז מתחיל בגנות ומסיים בשבח, דריטנס וואס איז דא די שלושה דברים כל שלא אמרו לא יצא ידי חובתם פסח מצה ומרור, וואס דאס איז א ספעציעלע ענין וואס דאס זאל זיין לגבי פסח ביינאכט. לאמיר זעהן דעם גאנצן ענין ביסודו. די תורה פרעגט א קשיא. חנוכה קומט צו גיין מאכסטו א ברכה שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. פורים מאכסטו א ברכה שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. עס קומט צו גיין פסח, די הגדה, מאכסטו נישט קיין ברכה שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. איז די תורה איינע פון די תירוצים ברענגט די תורה פון רבי עמרם גאון, און ער זאגט אפאר ווערטער און מען דארף פארשטיין וואס זענען די ווערטער, וואס זאגט ער? זאגט ער יום ישועה עדיף מנס. דא פסח ביינאכט איז יום ישועה, און יום ישועה איז מער ווי נס, ממילא דא פאסט נישט עפעס דער שעשה ניסים לאבותינו, ווייל דא איז יום ישועה און יום ישועה איז עדיף מנס. וואס מיינט דאס? וואס מיינט עס דא צו זאגן דעם עדיף מנס? און וואס מיינט עס אז דאס איז צוליב דעם מאכסטו נישט די ברכה פון שעשה ניסים לאבותינו? מאי האי? ס'איז באקאנט. דער סדר ווי ס'איז אונז האמיר דא אין די הגדה. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, שנאמר והגדת לבנך ביום ההוא לאמר, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים, שלא את אבותינו בלבד גאל הקדוש ברוך הוא אלא אף אותנו גאל עמהם, שנאמר ואותנו הוציא משם, למען הביא אותנו לתת את הארץ אשר נשבע לאבותינו. דער בעל הגדה דא האט אוועקגעשטעלט צוויי באזונדערע פסוקים אט אויף דעם ענין וואס מיר רעדן מיר. דו זאגסט בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו, איז מצד דעם בכל דור ודור וואס דו זאגסט האב איך איין פסוק בעבור זה עשה השם לי, כ'האב נאך א פסוק ואותנו הוציא, וואס דארפסטו האבן די צוויי פסוקים? אמת די רמב"ם וועלן מיר זעהן באלד ברענגט נאר איין פסוק, אבער וואס ווילסטו מיט די צוויי באזונדערע פסוקים? אבער לאמיר פארשטיין וואס שטייט דא? שטייט דא עפעס א חיוב? בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, לאמיר הערן ווי די רמב"ם זאגט עס, די גירסא רמב"ם גייט א טראפעלע אנדערש, בכל דור ודור חייב אדם להראות את עצמו כאילו הוא בעצמו יצא עתה משעבוד מצרים, נישט נאר לראות ער זאל זיך זעהן, להראות ער דארף ווייזן. זיצנדיג ביים סדר, די קינדער, די משפחה ארום, דארף קענען זעהן אויף אים, צריך להראות ער זאל קענען זעהן אז וואס אז יצא ממצרים, און ווען יצא ממצרים? עתה, יעצט איז ער ארויס משעבוד מצרים, שנאמר ואותנו הוציא משם. איז ער לייגט דא צו עפעס נאך א קנייטש. א איד קומט ארויס פון מצרים און יעצט קומט ער ארויס. א איד קומט ארויס פון לאגער, יעצט קומט ער ארויס. ווי פילט ער? ווי שפירט ער? ווי שפירט ער? ער קומט יעצט ארויס פון מצרים. ס'איז נישט חייב אדם לראות את עצמו, זאגט ער, אז ער קומט צו גיין און דערציילט א מעשה, מיט זיבעציג יאר צוריק בין איך ארויסגעקומען, איך בין ארויס, איך געדענק איך בין געווען אין מצרים און איך בין ארויסגעקומען דעמאלס, נאר כאילו יצא עתה, יעצט, און פון וואס? פון שעבוד מצרים, פון דעם גאנצן שעבוד מצרים בין איך יעצט ארויסגעקומען. די הרגשה איז דא עס אן אנדערע, מען רעדט דאך דא, דער רמב"ם קומט און ער זאגט דא יעצט אין דעם להראות, וואס ווייזטו? וואס ווייזטו? וואס דו ווייזט דא איז יעצט ווי אזוי שפירסטו זיך, ווי אזוי פילסטו, דו ברענגסט ארויס דא די הרגשים. דער חיוב אין דעם איז דער שווערסטער חיוב לכאורה פון תרי"ג מצוות, ס'איז אסאך שווערער ווי מצה און פון מרור און פון ד' כוסות. דו קענסט נעמען דעם גרעסטן שעיר און דעם גרעסטן וויין און די גרעסטע חומרות און די בעסטע מצה, און דו האסט געגעסן, דו האסט געגעסן בכדי אכילת פרס, דו האסט געטרינקען בהסיבה, און דו האסט מקיים געווען. דא איז דאס נישט דער פשט דו האסט מקיים, דא דארפסטו קענען דערפילן און דערשפירן. דחייב להראות את עצמו כאילו הוא יצא, ווי אזוי פילט איינער וואס איז יצא עתה ממצרים? און כל זמן דו שפירסט עס נישט און דו פילסט עס נישט, פעלט עס אין דעם חייב, חייב אדם, ביסטו נישט מקיים דעם חיוב. איז לכאורה נאכדעם איז אן אנדער וועלט, וואס זאגסטו עס איז דא יעדע נאכט יעדן טאג איז דא א חיוב פון זכירת יציאת מצרים, וואס איז די חידוש פון דעם זכירת יציאת מצרים ווען מען רעדט דא פסח ביינאכט? ס'איז צוויי וועלטן, ס'איז צוויי וועלטן. דו רעדסט פסח ביינאכט רעדסטו דא ווי דו דארפסט מרגיש זיין און ארויסברענגען די הרגשים ווי איך בין יעצט ארויס פון מצרים. יעדע נאכט דארפסטו דערמאנען, איך בין יא, אונז זעמער ארויסגעגאנגען, ווער? מיין עלטער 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 זיידע מיט טויזענטער יאר צוריק איז ארויסגעגאנגען דעמאלטס פון מצרים, און איך געדענק און איך ווייס און איך דאנק, אבער ס'איז נישט איך, איך, און ס'איז נישט יעצט. און ס'איז נישט די חייב להראות את עצמו, ס'איז חייב להראות את עצמו, דער חיוב להראות את עצמו וואס דאס גייט אריין אין א חלק אינעם סיפור, און דאס איז א חלק פונעם סיפור יציאת מצרים, ס'איז אן אנדער וועלט. דער אור החיים הקדוש אין בלק ברענגט דער אור החיים. קל מוציאם ממצרים שטייט קל מוציאם שטייט נישט הוציאם נאר שטייט א לשון מוציאם לשון הווה איז ווען ער דערמאנט דעם לשון קל מוציאם לשון הווה זאגט דער אור החיים הקדוש וואס זאגסטו דא קל מוציאם לשון הווה אלא מאי זאגט ער, קל מוציאם, ס'איז נישט געווען ער האט ארויסגענומען דעמאלס, נאר מוציאם בכל שנה ושנה ווען ס'קומט צו גיין ליל פסח נעמט מען ארויס, און ס'איז דא ס'ווערט נתברר גרויסע כוחות, ס'ווערט נתוסף גרויסע כוחות אין כלל ישראל, ס'קומט צו מורא'דיגע ענינים און מורא'דיגע כוחות וואס קומען אריין אין כלל ישראל, ס'איז נתוסף פון קל מוציאם וואס כביכול בורא עולם איז מוציא ממצרים. ווען מען רעדט יעצט דעם חילוק צווישן חנוכה פורים און פסח, וועלטן. חנוכה דערמאן איך שעשה ניסים לאבותינו. ס'איז געשען ניסים מיט די מנורה. אזויפיל יאר צוריק אינמיטן בית שני פורים דערמאן איך שעשה ניסים צווישן בית ראשון און בית שני וואס איז דעמאלטס געשען די געוואלדיגע מורא'דיגע ניסים ביי אידישע קינדער. פסח רעד איך וואס איז מיט מיר יעצט, איך רעד נישט וואס איז געשען דעמאלס, חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא, איך בין יעצט ארויס און איך גיי יעצט ארויס פון מצרים. און איך גיי ארויס פון מצרים, און איך בין יעצט ארויס. אה, זאגט אויף דעם די טור בשם ר' עמרם גאון, דא מאך איך נישט קיין ברכה שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, יום ישועה עדיף מנס, דא היינט האלט איך ביי דעם יום ישועה, איך האלט אין דעם טאג וואס די ישועה טוט זיך, איך גיי יעצט ארויס, וואס איז טייטש איך זאג נישט שעשה ניסים לאבותינו? איך זאג נישט קיין שעשה ניסים לאבותינו וואס איז געשען וואס איז געווען, יעצט איז יום ישועה וואס איך וואס איך לעב אדורך יעצט אין דעם יעצטיגן מאמענט, דער יום ישועה איז עדיף מנס. חתם סופר זאגט. די וועלט פרעגט א קשיא, מען מאכט א ברכה אויף סיפור יציאת מצרים, ניין, ווען מאכסטו די ברכה? לבסוף. אשר גאלנו וגאל את אבותינו ממצרים והגדלנו עלינו דבר הזה לאכול בו מצות כן ה' אלקינו, יעצט קומסטו נאכדעם לבסוף, פארוואס מאכט מען נישט קיין ברכה פאר סיפור יציאת מצרים? א ברכה אויף סיפור יציאת מצרים? די קשיא פרעגט דער רא"ש, דער רא"ש אין די תשובות, גאנצע שאלה וואס וואס דער רא"ש זאגט, זאגט דער חתם סופר, ווייסטו פארוואס איך מאך נישט קיין ברכה דא דערויף? יעדע ברכה ווייסן מיר מאכט מען עובר לעשייתן, מען מאכט קודם אויף איידער מען טוט די מצוה, פאר די מעשה המצוה מאכט מען א ברכה. א גר ווען ער טובל'ט זיך איז דארטן עס איז ער מאכט די ברכה הערשט שפעטער נאך די טבילה, פארוואס? זאגט ער פריער קען ער זיך דאך נישט מאכן די ברכה, פריער איז ער דאך נישט איז ער דאך נאך נישט קיין איד, ער איז נאך נישט קיין איד ווי קען ער מאכן די ברכה, איז ממילא איז דער גר מאכט די ברכה שפעטער, גוט, די גאנצע סוגיא דף ח'. זאגט ער ווען אונז הייבן מיר אן די הגדה און אונז זאג מיר זעמיר נאך נישט ארויס פון מצרים, האלט מען נאך דא אינמיטן, איך קען נישט מאכן קיין ברכה פריער, איך בין א בחינת גר זאגט דער חתם סופר. איך קען דאך נישט מאכן, שפעטער, איך זאג דא די הגדה, איך קום צו גיין דא, אה, דער אייבערשטער נעמט אונז ארויס, איך בין ארויס פון מצרים, איך בין געווארן א איד, אשר גאלנו וגאל את אבותינו, יא, יעצט מאך איך א ברכה, ס'איז א בחינה ווי די טבילת, די ברכה פונעם טבילת גר לאחריו, איך קען נישט מאכן פריער. ס'איז נורא ואיום ווי דער חתם סופר האט אפגעלערנט ווי דער איד שפירט זיך דא, ווי דער איד גייט אדורך דעם גאנצן. ער גייט אדורך מצרים, מען גייט אדורך דעם עבדים היינו, דו גייסט אדורך ווי די רמב"ם זאגט כמו שפחה זו כמו עבד זה, מיטן גאנצן צוואנגס ארבעט, מיט אלעמען, און דאס גייסטו אדורך פון פריער, און אויף דעם קומט מען אן, און מען קומט אן, אה! רבונו של עולם האט אונז ארויסגענומען מעבדות לחירות, מען האלט מען דא ביי זה, מען איז געווארן בני חורין, און אויף דעם דאנקט מען יעצט, און אויף דעם יעצט בין איך געווארן א בן חורין, חייב אדם לראות, אדער ווי געזאגט להראות את עצמו. שעתה יצא ממצרים, ער איז יעצט, יעצט גייט ער ארויס פון מצרים, און יעצט איז מען ארויסגעגאנגען, און אויף יענעם, אויף דעם יעצט מאך איך יעצט די ברכה. ס'איז נישט אזוי פשוט. דהיינו, אונז רעדט מען דאס אלס אין דעם אופן ווען מען זאגט ווען איז די בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו, אז מען רעדט פסח ביינאכט איינמאל א יאר חייב אדם לראות את עצמו, און ממילא זאגן מיר א געוואלדיגע נפקא מינה, יעדע נאכט איז נאר א ענין פון זכירת יציאת מצרים, דו דערמאנסט דיך אז ס'איז געווען אזא זאך, און דו זאגסט אז ס'איז געווען יציאת מצרים, היינט. היינט האסטו נישט נאר דעם זכירה וואס איז געווען, נאר היינט לעבסטו אדורך די יציאה. און פארשטייט זיך ס'איז אן אנדער זאך. די תניא אין פרק מ"ז הייבט אן, בכל דור ודור ובכל יום ויום חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. און אזוי לערנט ער אין קריאת שמע. אז ס'איז נישט נאר עפעס א ענין פון בכל דור ודור, נאר ס'איז עפעס א ענין פון בכל יום ויום. אין חרדים, וואס איז הונדערטער יאר נאך פארדעם, זאגט אויך אזוי, אז ס'איז א ענין פון בכל יום ויום. איז בשלמא אויב מען זאגט מיר דא דעם בכל דור ווי דער רמב"ם לערנט, און מען רעדט דא יעצט, אדער ווי דער אור החיים הקדוש איז עס מסביר, און ס'איז א ענין פון בכל דור ודור. און ווי פארשטייט די בכל דור ודור מיינט בכל שנה ושנה ווען ס'קומט צו גיין דער זמן איז די חייב אדם לראות להראות. גוט, פארשטייסטו? פארשטיי איך וואס שטייט דא. אבער ווען דו רעדסט דא יעצט נישט אין דעם בכל דור, דו רעדסט בכל יום ויום, קומסט זיך צוריק צו די קשיא קודם כל. קודם שטייט עפעס דא א נייע מין זאך וואס הייסט בכל יום ויום. אבער צווייטנס, האסטו דא נאך א חוץ מזה, האסטו דא אן ענין וואס איז ווידער אמאל דער חילוק צווישן כל יום און די חילוק פון צווישן יציאת מצרים, וואס אויב דו זאגסט אז בכל יום ויום איז חייב אדם לראות את עצמו. דער רמב"ם ווען ער קומט און ער דערציילט אונז און ער זאגט אונז וואס די חיובים זענען פון לילה הזה, זאגט ער וצריך להתחיל בגנות ולסיים בשבח, כיצד? מתחיל שבתחילה וואס ער זאל קומען צו גיין מתחיל ומספר שבתחילה היו אבותינו בימי תרח הם לפניו כופרים וטועין אחר ההבל ורודפין אחר עבודה זרה, ווי דער רמב"ם זאגט שוין אין אנדערע ערטער וואו ער זאגט אז ס'איז געווען כמעט כת וואס מ'האט מ'איז שוין געווען אין באלד אין די נ' שערים מ'האט שוין כמעט פארגעסן וואס ווי מ'האלט וואס מיינט א איד בכלל. ומסיים בדת האמת שקרבנו המקום לו והבדילנו מן הטועים והרכיבנו ליחודו. וכן, לכאורה איז דא עפעס א שאלה רב ושמואל און די רמב"ם ברענגט ביידע, וכן, מתחיל ומודיע שעבדים היינו לפרעה במצרים וכל הרשע גמלנו ומסיים בניסים ונפלאות שנעשו לנו ובחירותנו, והוא שידרוש מארמי אובד אבי עד שיגמור כל הפרשה, וכל המוסיף ומאריך בדרש פרשה זו הרי זה משובח. בקיצור, זאגט אונז דא דער רמב"ם ס'איז דא דא צוויי זאכן, איין זאך איז אז מ'זאל דערציילן וואס איז געשען, און דורש זיין און דערציילן וואס איז דא געשען, ס'איז געשען, וואס איז געווען די גאנצע, ווי איז געווען די עשר מכות און אלע מדרשים פון די עשר מכות, ווי האבן די אידן אדורך געגאנגען וואס מיינט עבודת פרך, און די אלע די אלע חשבונות און אלץ וואס איז אריינגעגאנגען אין עבודת פרך, די בפרך. די עבודת אנשים לנשים, די יעדע פיטשעווקע, יעדע קלייניקייט אין אלע חזל און אלץ וואס עס שטייט דא, וואס מען זאגט וואס אלץ אריינגעגאנגען, דערצייל וואס איז דא געווען, וואס פאר א מין עבדים ביסטו געווען, און וואס פאר א מין חירות איז געווען, וואס איז דער שעבוד און וואס און ווי ביסטו ארויס. אבער חוץ מזה איז דא א צווייטע זאך צו דערציילן אינגאנצן. וואס דאס אפשר כאפט מען נישט אזויפיל צו וויסן און וואס הייסט אין די מתחילה עובדי עבודה זרה די פאר ווערטער ועכשיו קרבני המקום. אויף דעם זאגט די כיצד מתחיל ומספר אז ס'איז געווען א מצב אידן זענען אראפגעקומען קיין מצרים מ'איז געקומען צו גיין דארטן מיט די שבטים שבטי קה מ'איז געקומען צו גיין מיט יעקב אבינו יהודה האט מתקן געווען א בית תלמוד, ס'איז געווען דארטן וואס לכתחילה האט מען אוועק געשטעלט א תורה והוראה, און נאכדעם ווי ס'האט זיך צושפרייט, און נאכדעם ווי ס'איז צוגאנגען, און נאכדעם ווי ס'איז געגאנגען דארטן אויף כמה וכמה, ביז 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 כמעט כמעט אז מ'האט פארגעסן אז מ'איז א איד. וטועין אחרי ההבל ורודפין אחרי עבודה זרה, מ'איז אראפ אין די מ"ט שערים רחמנא לצלן. און דאס איז אויכעט א גאנצע ענין פון דערציילעכץ. און וואס איז געשען? ועכשיו קרבני המקום. מסיים בדעת אמת קרבני המקום לו והבדילני מן התועים וקרבני ליחודו. און ס'איז דא א ענין פון דערציילן, ווייסטו וואס איז געשען? מ'האט גענומען אידן האט מען ארויסגענומען פון דעם תהום, פון דעם שאול תחתית וואס זאל זיין פונעם ערות הארץ פון ארץ מצרים, און מען האט דערהויבן און דערהויבן כלל ישראל ביז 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 אתה בחרתנו מכל העמים ביז אתה הראת לדעת, עפענען אלע וועלטן די אלע פון אויבן ביז אונטן און זען אז ס'איז דא אז השם הוא אלוקים. צו נעמען פון אלע זייטן, ס'איז צוויי באזונדערע ענינים. ס'איז צוויי באזונדערע ענינים פון אגדה וואס שטייט דא. ס'איז דא איין ענין פון די אגדה וואס דו זאגסט דא, ס'איז דא אן ענין פון די אגדה דערציילן ווי מ'איז צוגעוואוינט, וואס איז געווען אין מצרים, ווי מ'איז ארויס פון מצרים. ס'איז דא א צווייטער ענין פון די אגדה, דערציילן די רוחניות און די שפל המצב וואס איז געווען פונעם רוחניות, און ווי דער אייבערשטער האט אויפגעהויבן, ווי אין זיבן וואכן איז מען אראפגעקומען פון אט אזא מין שפל המצב ביז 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 צום שפיץ בארג. דער רמב"ם זאגט עס איבער פריער אויך, מצוה להודיע לבנים ואפילו לא שאלו שנאמר והגדת לבנך לפי דעתו של בן אביו מלמדו, און ער רעכנט אויס, בני, כולנו היו עבדים, כמו שפחה זו, כמו עבד זה במצרים, בלילה זה פדה אותנו והוציאנו לחירות. און והיה בנו גדול וחכם, אה! יעצט קומט מען צו גיין און מען זאגט איבער מער, מען זאגט וואס משה האט געטון, ווי ס'איז געקומען, וואס איז דא געשען. דא האסטו צוויי באזונדערע ענינים. אפשר ווען דער בעל הגדה קומט צו גיין און ער האט דא צוויי באזונדערע פסוקים, און יעצט האמיר איין פסוק וואס בכל דור חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא שנאמר והגדת ביום ההוא לאמור והגדת לבנך ביום לאמור בעבור זה עשה ה' לי. נאכדעם קומסטו מיט נאך א פסוק, שלא את אבותינו בלבד גאל, אלא אף אותנו גאל עמהם, שנאמר ואותנו הוציא. און די שאלה איז, וואס דארפסטו צוויי פסוקים? וואס האסטו דא באזונדערע צוויי פסוקים? ס'איז דאך דא צוויי באזונדערע ענינים וואס צו זאגן, און צוויי באזונדערע ענינים וואס איז דא דער לראות און להראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. דו גייסט ארויס פון מצרים און דו זאגסט פארוואס? ווייל דו ביסט ארויס פון דעם שעבוד מצרים, ביסט ארויס פון דעם שווערן יאך וואס איז געווען פון דעם עבודת פרך פון מצרים ביסט ארויס, און דו האסט דא נאך א זאך, ביסט ארויסגעגאנגען פון דעם נידריגן אומווערדיגן ערוות הארץ פון מצרים, ביסט דערהויבן געווארן צו ווערן א בן מלך. ביסט דערהויבן געווארן צו קענען צוקומען צו מקבל זיין א תורה קדושה, ביסט דערהויבן געווארן צו פנים אל פנים, ביסט דערהויבן געווארן צו אזעלכע הויכע הויכע מדריגות וואס דאס האט מען דיך ארויסגענומען פון קרבני המקום. איך האב איין פסוק וואס איך לערן עס ארויס פון דעם בעבור זה עשה השם לי, און אויף דעם זאג איך וואס איז יוצא מצרים, עס איז דא נאך א ואותנו הוציא. ס'איז דא א ואותנו הוציא, וואס דער ואותנו הוציא איז אויף אסאך אסאך א גרעסערע דרגה. אף עשני גואל עמהם, לא אבותינו בלבד גאל הקדוש ברוך הוא אלא אף אותנו גאל עמהם. וואס מיינט גאולה? וואס מיינט גואל? דער רמבן האט א קליינטשיגע הקדמה צו ספר שמות. אין די הקדמה צו ספר שמות זאגט דער רמבן, דער ספר רופט זיך ספר הגאולה. דאס איז דער נאמען פון ספר שמות, זאגט ער, ספר שמות רופט זיך ספר הגאולה. פרעגט דער רמבן, גאולה? ווען אידן האבן געענדיגט שמות איז מען שוין ארויס, מען האט זיך נאך אלץ געהאלטן אינמיטן וואנדערן אין מדבר, מען האט געענדיגט דברים איז מען נאכנישט ארויס, האט מען נאך אלץ געהאלטן אינמיטן. וואו איז די גאולה? ביסט נאך נישט אריינגעקומען, ביסט נאך נישט געווען קיין ארץ ישראל, ווי האסטו די גאולה? דו האלטסט דאך אינמיטן. ענטפערט דער רמבן, וואס איז טייטש גלות און וואס איז טייטש גאולה? ווען ס'איז געקומען צו גיין די אבות הקדושים אברהם יצחק ויעקב, זיי האבן געהאט סוד אלוקים עלי אהליהם, כביכול בורא עולם האט געשוועבט איבער דעם אוהל, זיי האבן געהאט שכינה הקדושה וואס איז געווען די שכינה איבער זיי, ווען ס'איז נישט דא קיין שכינה איז דאס גלות, ווען ס'איז דא שכינה דארטן איז גאולה. ווי ענדיגט זיך ספר שמות? די ספר פון שמות ענדיגט זיך זאגט די רמבן וענן השם עליהם יומם ולילה להאיר, ס'איז געווען ביינאכט מ'האט געהאט די שכינה איז געקומען צו גיין אויפן מקדש, זאגט ער אך ס'איז צוריק געקומען צו מעלת אבותיהם, מ'איז צוריק געקומען צו די מעלה וואס מ'האט געהאט ביי די אבות, דאס איז טייטש גאולה. דאס איז טייטש גאולה. גאולה איז נישט ווען דו טאנצט איך בין פריי אין מיין לאנד און כ'האב תחת איש תחת גפנו ותחת תאנתו און כ'האב דאס, נישט דאס איז די טייטש פון גאולה. גאולה איז די טייטש איז ווען דו קענסט קומען צו גיין אין צו דעם רוחניות'דיגן מצב אז דו האסט שכינה הקדושה מיט זיך, די שכינה איז דא, דאס איז גאולה. ס'איז דא איין ענין מ'איז ארויס פון מצרים. ביסט ארויס פון מצרים, געוואלדיג! א מורא'דיגע ענין ביסט ארויסגעגאנגען פון מצרים, ביסט ארויס פון דעם שעבוד, ביסט פטור געווארן פון דעם יאך, ביסט פטור געווארן פון דעם אלעם, אבער ס'איז דא נאך א צווייטער ענין, דער ווערן פטור, אפילו דו זאלסט זיין פטור פון דעם אינגאנצן, און דו האסט שמונים חמורים לתקוע וואס דו נעמסט ארויס מיטן ביזת הים מיט ביזת מצרים, און דו קומסט צו גיין דארט מיט אלע רייכטום פון פון קורח וואס דו האסט דארטן האבן ארויסגענומען פון דארט, מיט דעם האסטו נאכנישט קיין גאולה, מיט דעם הייסטו נישט קיין נגאל, גאולה הייסט עס ווען דו ווערסט נענטער מיט דער שכינה הקדושה, ווען דו קענסט אנטאפן און זאגן שוכן איתם ושכנתי בתוכם, כביכול שכינה איז דא, שכינה איז פאראן, אט דאס איז טייטש גאולה. מיט דעם האסטו גאולה, דעמאלטס האסטו א גואל. שלא את אבותינו בלבד גאל, אלא אף אותנו גאל עמהם. אונז האבן מיר געהאט צוויי זאכן פון יציאת מצרים. איין זאך וואס מיר האבן געהאט פון יציאת מצרים איז ארויסגייענדיג פון דעם שעבוד, א צווייטן וואס מ'איז ארויס פון די מ"ט שערים פון דעם משכיל בגנות, כופרים וטועים אחרי ההבל ורודפים אחרי עבודה זרה, ביז מען זאל זיין קרבנו המקום מיטן דת האמת והבדילנו מן התועים וקרבנו ליחודו, און מען קומט צוריק צום יחודו, אט דאס איז דער גואל. ס'איז צוויי באזונדערע זאכן, ס'איז צוויי באזונדערע פסוקים, ס'איז צוויי ענינים. ווען מען זאגט יעדן טאג, און דו ליינסט קריאת שמע יעדן טאג, און די זאגן אז ס'איז דא בכל דור ודור חייב לראות, אפילו ווי די בעל התניא זאגט ווי די חרדים זאגט אז ס'איז דא א ענין פון יעדן טאג, אט דאס איז די ענין אויפן שעבוד. און דאס האבן, דאס איז א שאלה לגבי וועלכן וואס זאגט מען, אבער ס'זאל זיין די ענין אויף גאולה, די ענין וואס זאל קומען צו גיין אז ס'זאל זיין א ענין פון גאולה, און גאל אותנו, און אונז געברענגט צו א שכינה, און וואס מען ברענגט אונז די נענטער צו א שכינה, דאס איז איין מאל א יאר, דאס איז ווען ס'איז געקומען דער טאג פון מורא גדול זו גילוי שכינה, די נאכט פון גילוי שכינה. די נאכט פון גילוי שכינה וואס דאס איז זאגט אור החיים הקדוש קל מוציאם ממצרים, קל מוציאם, יעדעס יאר איז ווייטער מוציאם, יעדעס יאר איז ווייטער דא די גילוי וואס איז געווען דעמאלס איז געווען דאס גילוי נאכאמאל, און ס'טוט זיך אפ דער גילוי. און דער גילוי וואס טוט זיך אפ, דאס איז דער קל מוציאם. דאס איז א באזונדערע, דאס איז א באזונדערע וואס טוט זיך אפ אין די הייליגע לעכטיגע נאכט. מיר געפין מיר דעם מושג, מיר געפין מיר נאך זאכן אזוי. עס קומט צו תורה שטייט בכל יום ויום יהיה בעיניך כחדשים. עס קומט אזא ענין וואס בכל יום ויום יצרו של אדם מתגבר עליו. כנגד דעם בכל יום ויום פון יצרו של אדם מתגבר דארף איך האבן א כל יום יהיה בעיניך כחדשים. כנגד דעם דארף איך האבן א בכל יום ויום זאל ער זיך דערמאנען איך בין ארויס פון מצרים, דער רבונו של עולם האט מיר געהאלפן, ער העלפט מיר ער גיט מיר מוט אז איך זאל קענען זיך שלאגן מיט א יצר. איך האב, איך דארף האבן א כל יום ויום כנגד א כל יום ויום. און דאס איז א גאנץ יאר. אבער אט דער גילוי, דער ענין וואס מלך במסיבו, וואס א אידיש קינד זיצט ביים סדר נאכט, און יעדער איד וואס איז געזעסן ביי אים אין זיין שטוב, איז עס אזוי ווי עזרה, אז ער קומט און ער גייט ארויס פון דארט, און נעמט ארויס אין פסח, איז עס אזוי ווי ביסט מוציא פון עזרה מען ווערט פסול, אזוי ווי עמיצער וואס איז מוציא, וואס איז דא א דין פון הוצאה, הוצאה, עקירה והנחה מיט אלע הלכות, אזוי ווי ביז עמיצער וואס עס זאל מוציא זיין פון חוץ לירושלים אדער חוץ לעזרה, אזוי איז עמיצער מוציא מחבירה לחבירה. ס'ווערט קודש. יעדע אידישע שטוב אין מצרים האט געשחט'ן א קרבן פסח, האב איך געהאט דריי מזבחות, כ'האב געהאט די משקוף מיט די צוויי מזוזות, די אידישע שטוב איז געווארן א מזבח, ס'איז געווארן א מקדש, די שכינה רוהט עלי עליהם. די שכינה איז דא, אט דאס איז דער פסח ביינאכט, חייב אדם לראות את עצמו, חייב אדם לראות את עצמו, להראות את עצמו, כאילו עתה יצא מצרים, אזוי ווי ווען אידן זענען יעצט ארויס פון מצרים, און ארויסגייענדיג פון מצרים האט מען זוכה געווען צו דעם אור גדול, צו דעם געוואלדיגע גילוי שכינה, דאס דארף זיך קענען צוגרייטן, דאס ווערט דא. דאס איז די עכשיו קרבני המקום, דאס ווערט דא די לילה הזה, דאס קען עס זיין. לאמיר פארשטיין רגע א טראפעלע. מען ברענגט א קרבן תודה. אויף וואס ברענגט אידן א קרבן תודה? ארבעים צריכים להודות איז דא. ס'איז די חודש שנתרפא צו יוצא בית האסורים, צו יורדי הים, צו יורדי מדבריות, זיי ברענגען, זיי ברענגען א קרבן תודה. פסח איז דער זמן וואס מען דאנקט דעם רבונו של עולם. ווען נאך איז א זמן וואס מען דארף דאנקען א בורא עולם מער ווי פסח? פסח, לכאורה דאס איז דער זמן, דער זמן פון דאנקען. דער זמן פון להודות להלל, דער גאנצער זמן פון הודאה איז פסח. איז פונקט פסח קען איך נישט ברענגען קיין תודה. פונקט פונקט פסח קען איך נישט ברענגען קיין תודה. פסח פונקט האט מען אויסגעשטעלט אז מען זאל נישט קענען ברענגען קיין תודה. גוט, ס'איז דא א חלק, ס'איז דא חמץ, כ'פארשטיי די מציאות, אבער די תורה הקדושה האט אויסגעשטעלט אויף אזא מין אופן אז דער זמן וואס זאל זיין דער גרעסטער זמן פון הודאה, פונקט דעמאלטס קען איך קיין תודה נישט ברענגען. לאמיר געבן א טראכט, ווען עימיצער ברענגט א קרבן תודה, א חולה שנתרפא, א יוצא מבית האסורים, ער דאנקט און ער לויבט, געלויבט השם יתברך ער איז געזונט געווארן, געלויבט השם יתברך דער אייבערשטער זאל העלפן 120 יאר זיין געבלייבן געזונט און שטארק, געלויבט דער אייבערשטער ער איז ארויס מבית האסורים. אבער ער גיט א טראכט ביי זיך און ער קרעכצט, ווען ער וואלט לכתחילה נישט אריין אין בית האסורים וואלט געווען נאך בעסער, ווען ער וואלט לכתחילה נישט געווען קיין חולה וואלט געווען נאך בעסער, חסדי השם ער איז ארויסגעקראכן דערפון. אין יציאת מצרים וועלן מיר אויך זאגן אזוי, ווען איך וואלט נישט אריינגעגאנגען קיין מצרים לכתחילה וואלט געווען בעסער, איך וואלט נישט אריין קיין מצרים וואלט איך נישט געהאט קיין חודש הזה לכם, איך וואלט נישט געהאט קיין תורה, איך וואלט נישט געהאט קיין תרי"ג מצוות, איך וואלט נישט געהאט קיין מועדים, איך וואלט נישט געהאט קיין כלל ישראל. די קיר הברזל פון מאכן כלל ישראל איז געווען דווקא דורך מצרים. איז אין מצרים ווען איך שטיי און מען דאנקט יעצט פאר יציאת מצרים, דאנק איך נישט נאר פאר די יציאה, מען דאנקט פארן אריינגיין אויך, מען דאנקט פאר דעם שעבוד אויך, פון יעדן טראפ שעבוד איז וואס איז געווארן דערפון, וואס איז ארויס פון דעם, וואס איז ארויסגעקומען אז פונעם שעבוד איז ארויסגעקומען אז די גאנצע כלל ישראל איז געווען די קיר הברזל, ווי ס'האט זיך אויסגעקאכט א כלל ישראל פון דארטן. יציאת מצרים. בלבנת הספיר שטייט ותחת רגליו האט מען געזען ווען ס'איז געקומען דארטן ויחזו בני ישראל כלבנת הספיר. זאגט דער תרגום יונתן, וואס איז לבנת הספיר? וואס איז לבנת הספיר? בשעת ווען ס'איז געווען דארטן אין עבודת מצרים, איז געווען ביי עבודת פרך פון מצרים, איז געווען א איש ואשתו וואס האבן געארבעט און געדארפט מאכן דעם ליים, דעמאלטס תבן אין לנו ולבנים אומרים לנו עשו, און זיי שטייען און מאכן דעם ליים, און די איש האט מפיל געווען א ולד, און דער ולד איז אריינגעגאנגען אין דעם ליים, און פון דעם אין דעם ציגל, און אינעם ציגל איז געווען נעבעך דער ולד וואס זי האט מפיל געווען. געקומען גבריאל. גענומען דעם ציגל האט ער ארויפגעברענגט צום בורא עולם, און דער ציגל איז כביכול תחת רגליו, דאס איז דער לבנת הספיר, דער לבנת, אט דער לבנה, אט דער ציגל, דער לבנת הספיר וואס מען האט ארויפגעברענגט און ס'איז דא ביים רבונו של עולם. בחומר ובלבנים, ווי אין זוהר הקדוש שטייט, דא קל וחומר, דא ליבון הלכתא, איז וואס אידן האבן זיך בשעת ווען מ'האט זיך משעבד געווען, און ס'איז געווען די שווערסטע זמנים, און אין אט די שווערסטע זמנים וואס ס'איז געווען, אט דעמאלטס איז א איד זיך געזוכט צו זיין מדבק מיט תורה, און אז איך בין זיך מדבק און געדענקט אז ס'דא א בורא עולם, מען פארגעסט נישט פון קיין בורא עולם. אט דאס גייט ארויף צום כסא הכבוד, און דאס שטייט דארטן ביים כסא הכבוד. אינמיטן גלות שפאניע, וואס האט זיך אפגעטון א אינקוויזיציע, דעמאלטס האט זיך געשריבן א בית יוסף, דעמאלטס האט זיך געשריבן א שולחן ערוך, דער שולחן ערוך מיט די מפה, מיט די פרס מפה, מיט אלעס וואס איז געווען דארטן אין יענע זמנים, אינמיטן א גזירה פון ת"ח ות"ט. וואס ס'שעכט זיך אויס אידן רחמנא לצלן די טויזענטער וואס מ'איז געקומען צו גיין, מ'האט געוואלט זיי אפשמד'ן און זיי האבן זיך געגאנגען על קידוש השם. דעמאלס האט זיך געשריבן דער ש"ך, דארטן דארטן אין יענעם געגנט, אינעם געגנט אינמיטן גיין דעם גלות מיט אלעם מיט אלעם מיט אלעם, דארטן האט זיך געשריבן דער ש"ך. בלבנת הספיר. ס'איז נישט נאר וואס איז געשען שפעטער אין דעם פון דעם שעבוד, ווי א איד איז געגאנגען אין גלות, ווי א איד האט געלעבט אין גלות, ווי א איד לעבט אינעם גלות און ער נעמט עס און ער פארשטייט שוכן איתם, דער בורא עולם וויל אזוי און דער בורא עולם איז דא אינעם גלות, און מיטן גלות איד צוזאמען איז דא דער בורא עולם, אט דארטן, פון דארטן קומט ארויס א גאולה, פון דאס שיינט, דאס שיינט אין אלע הימלען. דאס איז חשוב ביים בורא עולם ווי קרבנות אין א בית מקדש. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו, חייב אדם להראות את עצמו. ער דארף ווייזן, ער דארף קענען ווייזן פאר די שטוב, און ווייזן וואס מיינט גלות, וואס מיינט גאולה? וואס מיינט א מצוה? וואס מיינט דער געפיל פון א מצוה זאל אדורכקומען צו א גאנצע שטוב, זאל אדורכגיין לבנך ולבן בנך, דער געפיל וואס וועט קומען, וואס דאס איז דער יסוד פון בכל דור ודור חייב אדם לראות להראות, דער געפיל דארף קענען אריבערגיין, און מען זאל עס קענען דערשפירן, די גאנצע שטוב, בנך ובן בנך, זאלן עס קענען דערשפירן. והגדת לבנך ביום ההוא, אינטערעסאנטע מין די אבני נזר איז א דיוק, אבער ס'איז א פשוטע עברי. וואס זאגט דער תרגום אויף והגדת? ותחוי, ותחוי מיינט זאלסט ווייזן. והגדת מיינט דאך רעדן. למען תספר זאגט ער דארטן תשתאין, זאלסטו רעדן. והגדת, זאגט ער דא למען, זאלסט קומען צו גיין למען תחוה, זאלסט ווייזן. ס'איז לכאורה א מקור פאר א רמב"ם פון חייב אדם להראות את עצמו. די הגדה איז נישט נאר כ'האב געזאגט ווערטער, כ'האב איבערגעזאגט א הגדה, כ'האב געזאגט א שיינעם ווארט, כ'האב איבערגעזאגט א ווערטל, כ'האב איבערגעזאגט א גוטע גימטריא, כ'האב איבערגעזאגט אפילו די מעשה מה שהיה מה שהיה. ס'דארף קענען ארויסקומען דער רגש, דער דערשפירן פון וואס מיינט מצרים, וואס מיינט ארויס פון מצרים, וואס מיינט שוכן אתם, וואס מיינט שכינה הקדושה, וואס מיינט וואס מיינט א מצוה, וואס מיינט איך בין זוכה איין קלייניגקייט הגיעני הלילה הזה לאכול מצה ומרור, רבונו של עולם איך האב זוכה געווען מקיים צו זיין א מצוות מרור, איך בין זוכה געווען די מרירות פונעם גלות איז ער זוכה דא דערצו, און ער איז א איד. און ער האלט זיך מיטן גאנצן אידישקייט. חפץ חיים איז אמאל געווען ביי עמיצן אין שטוב, א פשוט'ע איד וואס האט געווען דארטן, עס איז געווען שבת, דער איד נעבעך האט געהאט א זון רחמנא לצלן, וואס האט זיך נישט געפירט ווי מען דארף, ער האט זיך נישט געפירט שבת ווי מען דארף, און אפשר מיט חילול שבת דאורייתא'ס, און דער איד האט אים אנגעשריגן דעם זון, יעדעס מאל ער האט געטון עפעס א זאך וואס איז געווען האט ער געשריגן ס'איז שבת און וואס טוסטו, האט ער געקוקט און האט אים אנגעשריגן, נאכדעם איז געווען ער האט געכאפט עפעס אז דער זון האט אים גע'גנב'עט א רובל. איז ער געגאנגען ער האט אים אפגעגעבן מכות רצח, ער האט אים דערהארגעט, אנגעהאקט די ביינער צוזאמען, וואס איז ער האט גע'גנב'עט דעם רובל. זאגט דער חפץ חיים צו אים, אפשר מאכסטו אים פאר מחלל שבת? ער קוקט אים אן, זאגט ער, ער זעט ביי דיר וואס זענען עיקרים און וואס זענען טפלים. צו מען מעג אים, צו ער האט אים געמעגט שלאגן פאר דעם גנב'ענען רובל, צו דאס איז די מהלך, א צווייטע שאלה. נישט וועגן דעם גייט מען אריין יעצט, די שאלה איז נישט ווי אזוי מען דארף מחנך זיין. אבער וואס האט דער קינד געזען ביי דיר? ער האט געזען ביי דיר אז דער רובל איז עפעס אזוי חשוב חשוב אז דאס טאמער מען האט דאס אנגערירט אויף דאס גייט ער פארלירסטו דיך אינגאנצן און דו ווערסט בכעס און דו צוהאקסט, און אויפן שבת האסטו יוצא געווען געגעבן א שריי און ווייטער געגאנגען. אזויפיל ארט עס דיך? דאס ארט דיך אויף אזויפיל מער? והגדת לבנך, דו דארפסט ווייזן, להראות, ווייזן פאר די קינדער וואס גייט דיר אין לעבן, וואס איז דער עיקרים, וואס איז ביי דיר טפלים, וואס זענען יסודות, וואס זענען עפעס אנדערש. מען זאגט אין הגדה, און דאס זאגן אין הגדה אפילו וועט ער זאגן אביסל א חלק דערפון, א שבת הגדול הגדה, ווער זאגט ביז ווי, על אחת כמה וכמה טובה כפולה ומכופלת, ביז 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 וואס איז דער סוף, ובנה לנו את בית הבחירה לכפר על כל עוונותינו. דארטן איז די יסוד. די יסוד איז אז עס קומען צו גיין בנה לנו בית הבחירה, איך האב, איך קום צו גיין צו א מקום שכינה, איך קום צו גיין אז עס זאל זיין א שכינה וואס די שכינה רוהט, דאס איז בנה לנו בית הבחירה, דאס איז לנו אונזערע יסודות. א איד פירט זיך מיט א טירחה, א איד פירט זיך וואס מען זעט, וואס זעען קינדער? קינדער זעען ווי ער מוטשעט זיך אויף עפעס, ווי ער מוטשעט זיך אויף א מצוה. עס שטייט אין שולחן ערוך, שם מוהרא"ש, אז מען זאל קומען צו די מצות זאל מען גיין אליין. זאגט דער מגן אברהם אין משנה ברורה, מצוה בו יותר משלוחו. מצוה בו יותר משלוחו, ווי רש"י זאגט, שטורח ועמל בו. איך קען האבן, כ'האב געלט, איך קען קויפן די מהודר'דיגע מצות, איך קען קויפן די בעסטע שענסטע מצות. ניין. ניין. די יסוד העבודה איז נישט דא יעצט אז דו זאלסט אוועקשטעלן אין שטוב אז ביסט געקומען צו גיין און דו האסט די מהודר'סטיגע מצות ווייל דו האסט געצאלט דערפאר א הון רב. די יסוד שבדבר איז, דו האסט דיך געמוטשעט, און דו האסט זיך געמוטשעט צו מאכן די מצה. די גר"א לייגט צו נאך א ווארט. ער זאגט אז ס'איז א קיום גאר אין לחם עוני, ס'דארף האבן פאר לחם עוני, אז ביי לחם עוני איז אשתו אופה והוא מסיק, ער מאכט דעם אויוון, זי קנעט, און דא, יא, מ'דארף אליין קנעטן, אליין לייגן, אליין טוען, איך מאך די מצה אליין, איך שוויץ אויף די מצה אליין, אט דאס איז א מצה. להראות את עצמו, להראות את עצמו, מען זאל זען וואס איז ביי דיר, וואס איז ביי דיר די עיקר, די עיקר וואס איז ביי דיר, די עיקרים זענען די טירחא, די שוויץ וואס איז דא, דו פטר'סט זיך נישט. די לקט יושר, די תלמיד פון תרומת הדשן, תרומת הדשן איז דאך געווען פון דאך סוף ראשונים, ברענגט ער שוין אז אין יענע צייטן איז געווען עפעס אזוי ווי נישט קיין ספרים שאנק איז דאך נישט געווען דער דער מסודר דער אופן דאס רעדט ער נישט, ער זאגט ס'איז געווען אזא טיש און די טיש איז געווען אויף רעדער און אויפן טיש איז געווען די ספרים, אז עימיצער האט געדארפט א ספר האט ער געדרייט דעם טיש אזוי, ס'איז געדרייט ביז עס ביז עס איז געקומען צום ספר און דעם ספר וואס ער דארף. זאגט ער דער רבי זיינער דער תרומת הדשן, אזוי ברענגט דער לקט יושר, האט קיינמאל נישט געדרייט דעם טיש, ער האט זיך אייביג אויפגעשטעלט און געגאנגען ארום און ארום ביז ער האט גענומען דעם ספר, ער דרייט נישט דעם טיש צו זיך, הייבט זיך אויף און גייט, אט די טירחה, אט די טירחה, די טירחה פון גיין נעמען די שוויץ וואס ער נעמט דא, איך רעד שוין נישט ווי שטייט אין שולחן ערוך ווי דער באר היטב ברענגט די שוויצן פאר די מצוה, די שוויצן פאר די מצה. ס'איז א אנדערע מין סארט ענינים וואס איז דא דערין. מ'רעדט די להראות די טירחה די מצוה, וואס איך לייג זיך אריין דערין, וואס איז דא, דו ווילסטו האבן אז די מצוה זאל זיין סוד אלוקי עלי ועליהם, דו זוכסט די שכינה הקדושה, דו זוכסט דעם עכשיו קרבני המקום, ס'גייט נישט, ס'גייט נישט סתם אזוי, ס'וועט נישט גיין אז דו'סט קומען און וועסט דיך פטר'ן, דו מוזט גיין, דו מוזט קומען, דו מוזט עפעס טון דא דערויף. דער רבי ר' מענדעלע רימינאווער האט אמאל נישט געהאט קיין פיש אויף שבת. נישט געווען קיין פיש. נישט דא. האט ער געזאגט, זאגט ער, שטייט נישט אין ערגעץ אונז דארף מען האבן פיש, פיש איז עונג שבת, אמת, אונז האבן א חיוב פון ויכינו. מען דארף טוהן, טוהן וואס דארף צוגרייטן, מען דארף טוהן אלץ וואס מען קען. זאגט ער, נו, קיין פיש האב איך נישט, אבער איך בין נישט פטור פון די הכנה פון וואס עס דארף זיין אויף דער פיש. גענומען א טאפ, אריינגעלייגט די וואסער, אריינגעלייגט די צוקער, די זאלץ, די פעפער, איך ווייס די בצלים, פארשידענס, אריינגעלייגט דארטן, זאגט ער, גוט. פאר ווי די מעשה גייט איז די לעצטע מינוט איז אנגעקומען פונקט א פיש און האט אריין געברענגט דארט טאמער ס'וואלט נישט געווען צוגעגרייט וואלט עס נישט אריין דאס איז שוין ווייל די רבונו של עולם שיקט שוין צו אויב ס'גייט דיר אין לעבן אז דו ווילסט טון וועט די רבונו של עולם דיר צושיקן זאלסט קענען מקיים זיין ווי ס'דארף אבער וואס דו וואס איך דארף טון איז די טירחה איך דארף טון איך די קב הישר ברענגט אלע טירחות וואס איז דא פאר פסח. איז זאגט ער די טירחה איז מורא נורא ואיום, ס'נעמט אוועק אלע מזיקים און ס'נעמט אוועק, ער רעדט דארטן דארט אין פרק צדיק ב' א גאנצע אריכות אלץ וואס די טירחות פון פאר פסח ברענגט. יא, ס'איז דא נעבעך מענטשן וואס קענען נישט, זיי האבן קיין עצה נישט, מענטשן זענען נישט געזונט, עלטערע מענטשן פארשידענס, זיי מוזן אוועקפארן. אבער די עצה איז נישט דערצו געלט, די עצה איז נישט אה, כ'האב אפאר דאלער קען איך פארן בין איך פטור, איך דארף נישט האבן, איך דארף נישט די טירחה, איך דארף נישט אהין, איך דארף נישט אהער. עמיצער האט איבערגעזאגט אז ס'געווען איינער וואס איז צוריק געקומען נאכדעם נאך דעם גאנצן נאכן גאנצן האטעל מיטן גאנצן פרשה מיט אלעס צוזאמען זענען זיי אויפן עירפארט אויפן וועג צוריק, און די אכט יעריגע אינגל פרעגט דעם טאטן, טאטי ווען גייט מען כשר'ן? ווען גייט מען כשר'ן? ס'פאדערט זיך, ס'פאדערט זיך דער להראות את עצמו, דער להראות את עצמו, א קינד זאל זען, א שטוב זאל זען, מען זאל זען וואס הייסט די אידישקייט, וואס מען זאל זען ווי מען קאכט אין די אידישקייט, ווי מען זעט וואס איז דא די טירחה פון א אידישקייט. די בארדיטשובער פלעגט זאגן דארטן, די מלאכים זאגט ער ביי תקיעת שופר פון קשר"ק, פונעם קראצן, פון שרייבן, פון רייבן, זאגט ער פון אט די מלאכים וואס קומען אזוי ארויס פון די שווערע עבודות פון פסח. יא, אז ס'קומט צו גיין איז עס אביסל שווער, מען גיט א קרעכץ אוי ס'איז אזוי שווער. מען גיט זיך א דערמאן יציאת מצרים איז נישט געווען גרינגער. אין מצרים איז נישט געווען גרינגער. און מען דארף געדענקען, מען דארף געדענקען די ציפית לישועה. אויף וואס, אויף וואס איז דא א סדר? כן יגיעני. א קינד קומט נאך צו גיין מיט די גאנצע תמימות. קומט צו שפוך חמתך און עפנט די טיר און שטייט און ווארט ער זאל זען, אליהו הנביא איז אריינגעקומען, נישט געקומען, האט יא געזען, נישט געזען, האט גענומען די וויין, האט נישט גענומען, ס'איז דא דא עפעס א, ס'גייט אדורך אפאר יאר און ס'קומט אינדערפרי, ער איז נישט דא, ער איז ווייטער נישט דא, און ס'איז געקומען און ס'ווערט שוין אפגעקילט, און ס'ווערט שוין אפגעקילט, און עס קומט שוין צו שפוך חמתך. ער קומט, ס'איז יא, ס'איז נישט, ס'איז א יאר אזוי ווי אלע יאר, ס'איז דא וואס וועט זיין, וואס וועט ווייטער זיין. מ'גיט זיך א כאפ, די קרבן פסח פעלט, ס'פעלט, ס'פעלט, ס'פעלט די שעפסל, ס'איז אדורכגעגאנגען מקחו מבשר, ס'פעלט עס. דער אור החיים הקדוש פרעגט א קשיא. לכן אמור לבני ישראל, והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי. און וידעתם כי אני ה' והבאתי אתכם. פרעגט דער אור החיים הקדוש, לכן מיינט א שבועה, דער בורא עולם כביכול האט געשוואוירן. והוצאתי אתכם והצלתי וגאלתי ולקחתי, זאגט ער מ'האט מקיים געווען, ארויסגענומען, געברענגט צו קבלת התורה, אלץ יא, מ'האלט שוין נאך קבלת התורה. זאגט ער אבער והבאתי, אויף וועמען האט מען מקיים געווען והבאתי? פון גאנצע שישים ריבוא איז געווען צוויי מענטשן כלב און יהושע, אויף וועמען האסטו מקיים געווען והבאתי? זאגט ער עס איז א שבועה, וואס ווי איז עס, ווי ביסטו מקיים? זאגט דער אור החיים הקדוש, יא יא יא, אבער ס'איז דא א תנאי, דער אייבערשטער האט געמאכט א תנאי, פאר והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי איז נישטא קיין שום תנאי, דארט האט דער רבונו של עולם געזאגט איך טו עס, דאס איז אתערותא דלעילא כביכול דער בורא עולם גיט עס, פאר והבאתי איז דא א תנאי וידעתם כי אני ה'. אין דעם תנאי פון וידעתם האבן אינגאנצן צוויי מענטשן מקיים געווען. ס'איז דא א תנאי וידעתם כי אני ה'. מ'האט פיר כוסות, כנגד והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי האט מען די פיר כוסות. ס'איז דא א פיפטע כוס, און א גאנצע טומל א גאנצער עסק וואס איז דא מיט דעם פיפטן כוס. דער פיפטע כוס כנגד והבאתי. מען שטעלט אים אוועק אינמיטן טיש. איך איך קען זאגן איך האלט דערביי? איך קען זאגן איך האלט ביי נעמען דעם פיפטן כוס? איך האלט ביי וידעתם? מען שטייט און מען האפט, מען האפט אז ס'וועט זיין דער וידעתם, מען האפט אז מקיים מ'וועט מיר האבן דעם וידעתם און ס'וועט זיין דער והבאתי, מען עפנט אויף א טיר, יא, שפוך חמתך. דער אייבערשטער זאל העלפן מען זאל האבן פארשטיין וואס דאס מיינט, פארשטיין ווי צוצוגיין מיט די האפענונג, און מען ווייסט אידן זענען געווען אין מצרים, און לאמיר פארשטיין וואס מיינט ווי אידן געווען אין מצרים, אידן געווען אין מצרים מיינט מען די צען מכות איז געגאנגען אזוי גרינג, די צען מכות איז געווען א שווערע ביטערע נסיון פאר די אידן. מען האט געמיינט מען גייט ארויס, איין מכה, ער לאזט נישט ארויסגיין, א צווייטע, ער לאזט ווייטער נישט ארויסגיין, און אידן פארלירן די מוט און מען דארף האבן גאנץ בטחון, ווייל מען זעט די מכה העלפט גארנישט, אזא מכה אזא עס העלפט גארנישט, און אידן פארלירן הייבן שוין אן צו פארלירן דעם בטחון, און אידן דארפן זיך האלטן און האלטן אינגאנצן מיטן האלטן דעם בטחון און האבן בטחון אין בורא עולם. ס'קומען שווערע זמנים, ס'גייט אדורך א שווער יאר. שווערע זמנים, אזויפיל אזויפיל מליצי יושר אין הימל פון דעם דעם יאר, שווער שווער משפחות שווער זאכן, מיר פארשטיי מיר נישט, מיר פרעגן מיר נישט קיין קשיות, אונז ווייס מיר אבער איין זאך, אונז ווייס מיר אז ס'איז דא דער רבונו של עולם וואס ער שיקט אונז און ער וויל פון אונז, ער וויל פון אונז אז מען זאל עס מקבל זיין מיט אמונה שלימה, מיט בטחון. מיטן גאנצן מיט בגוף ונפש מקבל זיין, צוצוקומען צום עכשיו קרבני למקום, צוצוקומען צו דעם בשנה הבאה איז נישט אוודאי זיין, נאר בשנה הזו נאך נאך בעטן בירושלים הבנויה. בשם ארגון שיעורי תורה שטארק באדאנקט דער ראש ישיבה שליט"א הרב הגאון רבי יענקל הורוויץ ראש ישיבת בית מאיר ורב דקהל זרע קודש פאר די וויכטיגע חיזוק בעניני דיומא, אויך באדאנקען די היינטיגע נדבן רבי שאול וואלף לנשמת אביו רבי חיים בר' ברוך מנחם מענדל וואס די יארצייט איז היינט ביינאכט. רבותי אזוי ווי מ'האלט שוין ממש ביי די יום טוב פסח, זענען נאך אסאך משפחות וואס דארפן העלפ, ווייל יעדער האט אסאך צו געבן דא און דארטן, אבער מען דארף געבן רבותי, מען דארף געבן, מענטשן דארפן הילף, און מען ווייסט נישט וואס מיינט א משפחה האט נישט אויף יום טוב, רבותי, שרייבט א טשעק קיין גשם בעשנה, דא א קרעדיט קארד אויפן בימה, קומט באלד יום טוב, שוין געענדיגט מעות חיטים, כאפטס אריין, וחיים לקשיא אמרת הקדוש ברוך הוא לזכות אלפי חיוב להם תורה ומצוה שנאמר דרך אבות מען צדקו יגדיל תורה ויאדיר, קדיש. אמן. אמן. אמן יהא שמיה רבא ברחמי בית רבא. אמן. אמן. מעות חיטים, מעות חיטים.